Hola a todos, soy el doctor Lucas eh, y en base a las preguntas que me están haciendo eh, sobre que muchos de sus bebés le han diagnosticado un soplo en el nacimiento o durante la lactancia o cuando fue creciendo, y algunos le dicen que tenía un soplo, después le vuelven a decir que no se escucha y después en otro momento cuando van a la consulta vuelven a escucharlo. Bueno, primero que nada les quiero decir que puede pasar eso. Eh, el soplo es un ruido que los pediatras, el médico de generalista o de familia, el neonatólogo o los cardiólogos, escuchamos con este instrumento que es un estetoscopio. Cuando apoyamos y ocultamos el corazón se escucha un ruido diferente al latido normal. Generalmente un ruido en donde debería haber un silencio cardíaco, y eso se denomina soplo. Puede pasar que muchos bebés tengan soplos y después desaparezcan, y hay otros en los que persista. Los soplos pueden ser llamados benignos o buenos o no patológicos, y hay otros soplos que son patológicos, anómalos, que son los que nosotros los cardiólogos tratamos de detectar en un examen físico, una historia clínica detallada sobre antecedentes perinatales. Le hacemos un electrocardiograma. El electrocardiograma lo que nos permite muchas veces es ver cómo está la conducción eléctrica, si hay sobrecarga o no de cavidades del corazón, de alguna de las 4 cavidades, de las aurículas, de los ventrículos, cuál está sobrecargada, si hay predominio de uno o del otro ventrículo, el eje, lo que nos vaya haciendo pensar que junto a ese soplo que se oculta puede o no aumentar la posibilidad de encontrar una cardiopatía congénita. También lo que hacemos es saturar para ver si el bebé tiene o no cianosis, que es esa color azulada de piel y mucosas que a veces se le nota en los labios y en la mucosa. Pero lo más importante es poder detectar, valorar el soplo clínicamente y poder realizar este estudio que ustedes ven acá atrás mío, que es el ecocardiograma Doppler color, que nos va a permitir a nosotros poder evaluar el corazón en todas sus dimensiones, en su función, su contractilidad, cómo están sus cavidades, si están bien formadas, si tiene las 4 en la posición que tiene que tener, cómo están sus válvulas de adentro del corazón y afuera, si están bien, si pierden o no pierden, si están tapadas o no, que eso puede generar soplo, y descartar si hay algunas estructuras como agujeros en la pared de las aurículas o los ventrículos que pueden generar ese soplo, válvulas tapadas o persistencia de algún conducto o alguna arteria que ya no deba estar en el niño que nace. Todas esas causas, que son las cardiopatías congénitas, que son esos defectos adquiridos ya desde el nacimiento, pueden causar soplos de los denominados patológicos. La importancia es la detección precoz, porque generalmente permite hacer un buen diagnóstico, un buen seguimiento y un tratamiento, hablar con la familia, hacer la terapia adecuada, hacer las interconsultas que haya que hacer con los otros médicos, y de esa forma mejorar el pronóstico de ese bebé, de ese niño, para que tenga así una buena evolución y poder tomar la conducta adecuada, ya sea el tratamiento médico, quirúrgico o solo seguimiento, ya que muchos de ellos con el tiempo tienden a cerrarse solos, o sea, algunos resuelven solos. Y esa es la importancia del seguimiento, para ver que se vaya cerrando, no vaya sobrecargando las cavidades, y ese niño pueda hacer su actividad física, su vida normal, el control con su neonatólogo, con su pediatra, el control del crecimiento, del peso, las vacunas completas, como una vida normal, solo saber que tiene eso y que se tiene que controlar. Así que bueno, acá los esperamos. Cualquier duda o consulta ya saben dónde estamos. Muchas gracias.